Psalm 54. In finem, in carminibus intellectus David. Exaudi, Deus, orationem meam, et ne despexeris deprecationem meam. Intende mihi et exaudi me. Contristatus sum in excessitatione mea, et conturbatus sum a voce inimici et a tribulatione peccatoris. Quoniam declinaverunt in me iniquitates, et in ira molesti erant mihi. Cor meum conturbatum est in me, et formido mortis cecit super me. Timor et tremor venerunt super me, et contexerunt me tenebrae. Et dixi: Quis dabit mihi pennas sicut columbae? Et volabo, et requiescam. Ecce, elongavi fugiens, et mansi in solitudine. Expectabam eum, qui salvum me fecit a pusillanimitate spiritus et tempestate. Praecipita, Domine, divide linguas eorum, quoniam vidi iniquitatem et contradictione in civitate. Die ac nocte circumdabit eum super muros eius iniquitas, et labor in medio eius, et iniustitia, et non defecit de plateis huius usura et dolus. Quoniam si inimicus meus maledicesset mihi, sustinessem utique. Et si is qui oderunt me super me magna locutus fuisset, abscondissem me forsitan ab eo. Tu vero homo unanimus, dux meus et notus meus, qui simul mecum dulces capiebas, cibos in domo Dei ambulavimus cum consensus. Veniat mors super illos, et descendant in infernum viventes. Quoniam nequitiae est habitaculus eorum in medio eorum. Ego autem ad Deum clamavi, et Dominus salvabit me. Vespere et mane et meridie narrabo, et annuntiabo, et exaudiet vocem meam. Redimet in pace animam meam ab iis qui appropinquant mihi, quoniam inter multos erant mecum. Exaudiet Deus, inemuliabit illos, qui est ante saecula. Non enim est illis commutatio, et non timuerunt eum. Extendit manum suam in retribuendo, contaminaverunt testamentum eius, divisi sunt ab ira vultus eius, et appropinquavit cor illius. Moliti sunt sermones eius super oleum, et ipsi sunt iacula. Iacta super Dominum coram tuam, et ipse te innutriet, non dabit in aeternum fluctuationem iusto. Tu vero, Deus, iudices eius in puteum interitus. Viri sanguinem et dolosi non dimidiabunt dies suos. Ego autem sperabo in te, Domine.